Cyflwyniad dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg bellach uned 5, profi rhagdybiaeth. Rydym yn ymestyn y dull o brofi rhagdybiaeth a gyflwynwyd yn mathemateg uned 4 i brofi 2 beth. Gwerth penodol ar gyfer cymed y dosraniad, nid dosraniad normal o reidrwydd, a sampl mawr a sigma yn anhysbys. A wedyn gwahaniaeth penodol rhwng cymedrau 2 ddosraniad normal sigma yn hysbys. So yr un gynta, cymed yr unrhyw ddosraniad allan o sampl mawr le mae sigma yn anhysbys. Cymerir yn ganiataol eich bod yn gyfarwydd ar derminoleg canlynol a gyflwynwyd yn gynharach. Felly rhagdybiaeth 0 ac arall, ystadegyn brawf, rhanbarth critigol, gwerth P a lefel arwyddocad. Felly, edrych yn un o eto, rhagdybiaeth 0 yw'r datganiad fod gwerth parametr theta yn hafel i ryw werth penodol theta 0, a rhagdybiaeth arall, sef H1, yw datganiad fod gwerth parametr theta mewn gwirionedd llai na fwy na neu ddim yn hafal i'r gwerth a roddir yn H0. Dywedir fod rhagdybiaeth arall ar y ffurf fwy na neu llai na yn un ochrog. Felly mae'n gwerth P ni naill ar y cwt ucha neu'r y cwt isa. Tra gelwir y ffurf lle mae theta ddim yn hafel i theta 0 yn ddwy ochrog. Mae 2 cwt yn mynd i fod yn ni, felly ni'n llosi'r tebygolrwydd y 2 i gael y gwerth P. Y gwerth P yw'r tebygolrwydd bydd y canlyniad a geir neu'r canlyniad mwyaf effeithiol yn digwydd o dderbyn y rhagdybiaeth 0. Yn ôl y maes llafur, dyma beth ni fod i ddilyn. Mwyn bod yn unffurf, dylid cadw at y canllawiau canlynol wrth ehongli'r gwerth P. So gwerth P yn llai na 0.01 neu 1%. Mae tystiolaeth gref iawn dros wrthod H0. Mae gwerth P ry fach. Ni digon pell wrth yr cymedr. Rhwng 0.01 a 0.05, rhwng 1% a 5%, mae'r tystiolaeth gref dros wrthod H0 a fwy na 5%, fwy na 0.05, nid oes digon o dystiolaeth dros wrthod H0. Dyw'r cynffon ddim digon pell oddi wrth H0. Gelwir gwerth a nodir ymlaen llaw ar gyfer y tebygolrwydd wrthod H0 pan y mae enwir yn lefel arwyddocad a'i denoder fel alpha. Y rhan fwyaf yr amser rhoddir arwyddocad fel canran. Enghraifft, os dyw alpha yn 0.05, dywedwn fod y lefel arwyddocad lle ni'n torri off os dyw ni'n gwrthod H0 neu ddim fel 5%. 5% neu 0.05. Felly gwerth P, y theta C yw'r gwerth critigol, y gwerth maximum am llai na neu minimum am fwy na ar gyfer theta am y nifer o llwyddiannau byddai'n golygu gwrthod H0. So uwch na na ni'n gwrthod H0, llai na na ni'n cadw H0. A'r rhanbaeth critigol wedyn yw'r gwerth theta am y nifer o llwyddiannau y byddai'n golygu gwrthod H0. Y rhanbarth critigol i ni'n penderfynu os ni'n gwrthod H0. Yn gyntaf nawr, ni'n mynd i brofi cymed y dosraniad, unrhyw ddosraniad lle mae'r sampl yn fawr, a mae sigma yn anhysbys. Bod i X, ddynodi hap newiden sydd y dosraniad anhysbys. Dynodwch ei gymedr gan mew a'i amrywiant gan sigma sgwar. Defnyddir hap sampl o n ar sylw o X i brofi'r rhagdybiaeth 0, sef bod y mew, y boblogaeth, yn haflu mew 0, rhyw werth penodol.
a bwrw bod n yn ddigon mawr i gyfiawnhau defnyddio'r theorem y derfan canolig. A mae'r derfan canolig yn dweud, os yw x bar yw cymryd yr hap sampl a sylwadau, hap newidyn x sydd â chymryd ar myw a gwiriad safonol sigma, yna, ar gyfer n fawr, mae dosraniad samplu x bar yn agos at fod yn normal. Felly, fel y gwnaethom mewn gwaith blaenorol, gallwn amcangyfrif dosraniad cymryd yr sampl x bar trwy defnyddio'r dosraniad sydd â chymryd ar myw ac amrywian sigma sgwâr dros n. Hynny yw, os yw x yn amrywian normal gyda myw sigma sgwâr, bydd x bar yn amrywian normal gyda myw sigma sgwâr dros n. Enwedig os yw n yn fawr, dim ots os yw x yn normal neu peidio. Ar gyfer amrywiant amhysbys, amcangyfrif d-duedd y sampl ar gyfer sigma sgwâr yw am y 3 o'r ein. So hwnna yw'r un y diffiniad. Ni'n gallu newid hwnna i gael y fformula yma, neu newid eto a ni'n cael y fformula yna. Mae'r 3 yna yn gyfartal. A fel arfer, y ddoi ola byddwn ni'n ddefnyddio yn ymarferol ar gyfer amcangyfrif d-duedd o sigma sgwâr. Enghraifft 1. Defnyddio'r gwerth P. Dangosodd cofnodion am heddweision mewn awdurdod heddlu penodol yn 1985 ei fod ei taldra cymedrig yn 185 cm. Gofynnwyd a oedd taldra cymedrig heddweision yn yr awdurdod yn 1995 yn wahanol i'r taldra yn 1985. Mwyn ateb y cwestiwn hwn, mesuryd y taldra hap sampl o 60 heddwas yn yr awdurdod yn 1995. Dadansoddwyd y canlyniadau a chafod amcangyfrifon d-duedd ar gyfer cymryd ac amrywiant y boblogaeth, sef 182.5 a 22.64 yn ôl eu trefn. Amcangyfrif o'r sampl. Defnyddiwch brawf priodol i ateb y cwestiwn o ofynnwyd. Felly, gadewch i myw dynodi taldra cymedrig yr heddweision yn yr awdurdod i gyd yn 1995. Felly, y rhagdybiaeth 0 a'r rhagdybiaeth arall yw bod myw yn hafelu 185, o'na ddim newid wedi bod, yn erbyn bod myw ddim yn hafelu 185, boed yna newid wedi bod. A bwrw bod 60 yn ddigon mawr i theorem y derfan canolig i fod yn ddilys ac i amcangyfrif d-duedd y sampl ar gyfer amrywiant y boblogaeth i fod yn resymol agos at y gwirwerth mae dosraniad samplu taldra cymedrig y sampl x bar o 60 y heddwas tua myw a 22.64 dros 60. Felly, gan fod high chin yn ddwyieithog a chan fod gwerth dan sylw x bar yn 182.5, hwnna'r un arsylwedig, felly am hwnna'n llai na 185, felly ni'n edrych ar y cynffon chwyth yma, a wedyn ni ddwblu fe gan bod ni'n ddwy ochrog. Felly gwerth P yw dwy waith y tebygolrwydd bod x bar yn llai na 182.5, lle mae myw yn hafel i 185. Ni angen gweld oes na newid neu ddim. Newid hwnna i z, felly 182.5 minus 185 rhannu ail isradd yr amrywiant. A ni'n cael tebygolrwydd bod z yn llai na neu'n hafel i minus 407. Edrych hwnna lan, cyfrifiannell, neu i'r table a i ddwblu a ni'n cael 0.00006 sy'n bendant yn llai na 0.01, felly tystiolaeth gref iawn i wrthod H0. Gellir casglu yn hyderus iawn felly fod taldra cymedrig yr heddweision yn 1995 yn wahanol i'r taldra cymhedrig yn 1985. Enghraifft 2.
defnyddio gwerth P eto. Cwynodd siopwyr bod pwysau cyfartalodd rai pecynnau fysgedi y mae'n eu prynu gan gyfanwerthwyr yn llai na phwysau ar nodir, sef 227 gram. Pwysodd y siopwr 100 o becynnau a darganfu bod eu pwysau cymedrig yn 226.8 a bod ei gwiriad safonol yn 0.27 gram. Penderfylwch a oes sail i gwyn y siopwr. Felly, dynodi X fel pwysau pecyn o fysgedi wedi'i ddewis ar hap a mew gram i dynodi pwysau cymhedreg o pecynnau o fysgedi. Felly, ni angen profi bod mew yn hafel i 227, bod na ddim newid, yn erbyn bod mew yn llai na 227, bod yna newid wedi bod. Felly, a bwrw bod 100 yn ddigon mawr i theorem y dderfan canolig fod yn ddilys ac i amcan gyfrif di-duedd y sampl ar gyfer amlywiant y bobl fod yn resymol agos at gwir werth, mae dosraniad samplu pwysau cymedrig tua normal gyda amrywiant 0.72 wedi sgwario dros 100. Felly, H yn un ochrog, H1 yn un ochrog, bydd gwerth P yw'r tebygolrwydd bod X bar yn llai na'n unhaflu 226.8 pan mae mew yn 227. Felly newid hwnna mynd i Z gan bod ni'n defnyddio'r normal. So mae 226.8 minus 227 dros ailys radd yr amrywiant a ni'n cael y tebygolrwydd bod Z yn llai na'n unhaflu minus 2.78. Edrych hwnna yn y table neu'r cyfrifiannell a ni'n cael 0.0027 sy'n llai na 100, llai na 0.01, felly tystiolaeth gryf iawn i wrthod H0. Felly'n gallwn gasglu yn hyderus iawn bod pwysau cymhedrig pecyn o fysgedi yn llai na'r pwysau a nodir. Enghraifft 3. Tryn defnyddio lefel arwydd o cad. Mae un o ymchwilwyr gwneithurwr llinyn wedi honni pe bai math arbennig o orchydd yn cael ei roi ar y llinyn a byddai hyn yn cynyddu ei gryfder torri cymedrig o'i werth presennol, sef 7.2, a rhoddwyd y gorchydd ar hap sampl o 60 darn o linyn a roedd y cryfderau torri yn bodloni'r hafeliadau canlynol. Felly, swm pob X oedd 456, swm pob X i sgwario yn 3540. Felly, defnyddiwch lefel arwydd y cad 500 i benderfynu ai ohoniad yr ymchwilydd yn gywir a'i beidio. Felly, tro yma, ni'n defnyddio 500 i weld os y'n ni'n cadw neu gwrthod H0. Felly, boed i mew ddynodi cryfder torri cymhedrig darn o linyn, a rydym angen profi bod mew yn 7.2 yn erbyn bod e'n fwy wedi cael ei orchuddio. Felly, boed i X bar ddynodi cryfder torri cymedrig hap sampl o 60 darn. Felly mae X bar yn mynd i fod yn amrywion normal. O'r sampl, ceir bod X bar yn mynd i fod yn swm X rhannu 60 sy'n 7.6. A'r amrywiant, amcangyfrif di-duedd o'r amrywiant, defnyddio'r fformwla yma, so 1 dros n, swm X sgwar minus swm X i gyd i sgwario dros n, a ni'n cael 1.2610 ar gyfer amcangyfrif yr amrywiant. Felly gan dybio bod 60 yn digon mawr i gyfiawnhau 1, defnyddio
theorem y derfyn canolig, a 2 cymryd bod S sgwar yn agos i amrywiant y boblogaeth, cawn y gwerth P yn mynd i fod yn X bar yn fwy na yn unhaflu 7.6. Dyna beth oedd wedi dod lan yn y sampl. 7.6 oedd cymryd y sampl. Felly adi hwnna digon pell wrth y cymryd. So newid y mewn i Z. Felly 7.6 minus y cymryd, minus beth ni angen profi, 7.2, rhannu dy ail isradd yr amrywiant dros n, S sgwar dros n, a ni'n cael Z yn fwy na'n unhaflu 2.76. Edrych hwnna lan, ni'n cael 0.0028. Nawr, 5% oedd yn lefel arwyddocad, gan fod y lefel arwyddocad yn 5% ac mae gwerth P ni, X bar, yn llai na hwnna, byddwn nhw'n gwrthod H0, felly ar lefel arwyddocad 5% mae'r honiad yr ymchwilydd yn gywir. Nawr, profi'r gwahaniaeth rhwng cymedrau 2 hapnewidyn a mae'r ddau wedi ddosrannu normal ar amrywiant yn hysbys. Ni ddim yn gorfod gweithio mas yr amrywiant. Felly, gadewch i X ag Y ddynodi 2 hapnewidyn annibynnol sydd â dosraniad normal gyda chymedrau mu X a mu Y a gwiriadau safonol sigma X a sigma Y yn ôl i trefn. Felly, ystyriwch brofi bod mu X minus mu Y yn hafel i ryw rhif penodol delta. Rhan fwy o'r amser, ni angen profi bod delta yn hafel i 0. Hynny yw, profi bod mu X a mu Y yn hafel a'i peidio. Gadewch i X bar ag Y bar, ddynodi cymedrau hap sampl o n, X ar sylw X ac yn Y ar sylw Y. Gallen nhw fod yn wahanol. Gan fod X bar minus Y bar yn gyfuniad llinol o hap newidynau sydd wedi dosrannu normal, gwyddwn bod y cyfuniad wedi dosrannu normal gyda chymedr mu X minus mu Y ac amrywiant ni'n adio'r gwahanol amrywiant ac gan ta X bar ac Y bar nhw, ni'n goffo rannu dy NX ac NY. Enghraifft 4. Mae gan gwmni 2 beiriant llifannu trachywir A B ac mae'r ddau'n cynhyrchu rodenni silindrog gyda diametr cymedrig 2.500 cm. Mae gan diametr rodenni a gynhyrchu'r ar beiriant A ddosraniad normal gyda gwiriad safonol 0.01 ac mae gan diamedrau rodenni a gynhyrchu'r ar beiriant B ddosraniad normal gyda gwiriad safonol 0.1015. Mae cyfansoddiad y dir a mae'r cwmni yn ei dderbyn gan y cyflenwr yn newid rhywfaint. Cymerwyd hap samplau 10 roden y gynhyrchu'r garbeiriant A pheiriant B a'i diamedrau cymedrig o 2.535 a 2.552 yn ôl ei trefn. A bwrw bod gwiriadau safonol diamedrau rodennau heb newid, profwch y rhagdybiaethau bod diametr cymedrig o rodenni gynhyrchu'r gan y ddau beiriant yn dal i fod yn hafal gan defnyddio lefel arwyddocad 1%. Felly, boed ag X ag Y yn ôl ei trefn ddynodi diamedrau mewn centimetr rodenni a hap ddiwisod y beiriannau A a B, a dewch i mu X a mu Y ddynodi cymedrau X ag Y. Felly mae angen profi bod mu X yn haflu mu Y neu bod nhw ddim yn hafal yn erbyn bod nhw ddim yn hafal iddi gilydd. Felly dwy ochrog. Hynny yw, ni angen profi bod mu X minus mu Y yn hafal i ddim neu bido. Mae angen symud y mu Y i'r ochr chwith.
Felly, gadewch chi yw X bar ac Y bar ddynodi cymedrau'r sampl. Gan fod X wedi ddosrannu normal ac Y wedi ddosrannu normal, gallwn ni gael bod X bar wedi ddosrannu normal gyda amrywiant X dros N a'r un peth ac am dosraniad Y, y ddou wedi ddosrannu normal. Felly mae'r rhain yn annibynnol, felly mae'r cyfuniad X bar minus Y bar wedi ddosrannu normal gyda cymedr y gwahaniaeth yn y cymedrau, y sampl, a'r amrywiant yw swm y ddau amrywiant dros y gwahanol N. A mae hwnna'n rhoi i ni 0.000325 ar gyfer amrywiant y cyfuniad. Felly dyna beth oedd gyda ni. Y gwerth dan sylw cawson ni ar ôl mesur roedd, so gwahaniaeth rhwng y dau cymedr yn rhoi minus 0.017 i ni, a gan fod hyn yn llai na 0 a mae H1 yn ddwy ochrog o'r uchod, mae delta yn haflu 0, ni angen 0 fel y cymedr os dyw H0 dal yn gywir. Felly ni angen, mae yn ddwy ochrog, dwy waith bod y gwahaniaeth, y tebygolrwydd bod y gwahaniaeth rhwng y cymedr yn llai na minus 0.017. Oeddi hwnna digon pell o 0 i weid bod yna waniaeth. Felly newid hwnna mynd i Z, so 0 minus 0.017 minus y 0, beth o'n i moyn profi, rhannu dy ail isradd y cymedr, sy'n rhoi i ni pwynt Z yn llai na'n ein hafel i minus 2.98. Edrych hwnna lan yn table neu ar y cyfrifiannell, a lliosi fe dy 2, ni'n cael tebygolrwydd 0.00288, sy'n llai na 0.1, sef oedd y lefel arwydd y cad. Mae'r tystiolaeth gref iawn dros wrthod H0 a gellir casglu bod nhw ddim yn hafel iddi gilydd. Hynny yw, gyda chyfansoddiad newydd y dir, mae diamedrau cymedrig yr odenni a gynhyrchir ar beiriant B ddim yn hafel i diametr cymhedrig ar odenni a gynhyrchir ar beiriant A. Enghraifft 5. Mae hap newidynau X a G yn annibynnol, gyda X yn amrywio normal gyda'r cyfuniad yna ac Y gyda'r cyfuniad yna. Rhaid profi bod cymedr mu minus lambda yn hafel i 10 yn herbyn bod mu minus lambda yn llai na 10, a yn seiliedig ar y gwerthoedd a gafwyd mewn hap sampl o 10 ar sylw X a 12 ar sylw ar Y. Darganfyddwch lefel arwydd y cad y prawf na fydd yn gwrthod H0 oni bai fod y gwahaniaeth yn y cymedrau X bar minus Y bar yn llai na 7.5, lle mae X bar ac Y bar yn dynodi cymedrau'r sampl. Felly ni angen penderfynu ar lefel arwydd y cad lle ni'n gwrthod H0. Felly dyna beth ni angen profi. Un ochrog, felly lefel arwydd y cad, y rheol penderfynu y roddwyr yw'r gwerth P, sef y tebygolrwydd bod y gwahaniaeth yn llai na 7.5 pan mae H0 yn gywir. Felly newid hwnna mynd i Z, so 7.5 minus y 10, beth o'n i angen profi, rhannu dy ail isradd, felly 25 dros 10 yw amrywiant X bar, a 15 dros 12 yw amrywiant Y bar. Felly mae hwnna'n rhoi Z i ni yn llai na'n ein hafel minus 1.28. Edrych hwnna lan, a ni'n cael y tebygolrwydd bod yn rhoi ni 0.1003. Felly hwnna yw'r lefel arwydd y cad. So naill fel dy gole,
neu fel canran. So 10.03 yw lle i ni'n penderfynu os ni'n gwrthod H0 neu ddim. Dyna lefel arwyddocâd. Rhan B. O wybod mae'r gwerthoedd arsylwyd ar gyfer cymedrau sampl oedd X bar yn 35.16 a G bar yn 29.21, pa gasglad a dylid ei dynnu os yw'r lefel arwyddocâd yn 5%. Felly, y gwahaniaeth rhwng y ddau gymedr yn rhoi ni 6.76. Y gwerth P bydd bod y ddau gymedr yn llain yn unhafel i 6.76 pan mai ni angen profi bod nhw'n hafel i 10. Felly newid yr gwerth arsylwedig, sef 6.76 minus 10, rhannu dy ail isradd yr amrywiant fel rhan A, a ni'n cael bod Z yn llain yn unhafel i minus 1.65. Edrych hwnna lan a ni'n cael 0.0495 sy'n llain y 5% y lefel arwyddocâd. Felly ni'n gwrthod H0 mae y gwahaniaeth rhwng y cymedrau yn llai na 10. Enghraifft 6. Mae X a G yn ddau hap yn wedyn annibynnol sydd â dosraniad normal, y ddau gyda gwiriau safonol 5. Mae cymhedrau'r dosraniadau mu X a mu Y yn ôl eu trefn yn anhysbys. Mae angen profi bod mu X minus mu Y yn hafel i 2 yn erbyn bod mu X minus mu Y yn fwy na 2. Gan ddefnyddio gwerthoedd a gafwyd mewn hap samplau o 50 ar sylw X a 50 ar sylw Y. Rhan A. Darganfyddwch lefel arwyddocâd y rheol penderfynu a fydd yn gwrthod H0 os yw X bar minus Y bar yn fwy na neu'n hafel i 4, lle mae X bar ac Y bar yn dynodi cymedrau'r samplau. Nawr ni wna i ddechrau. Felly, dyna beth ni moyn profi. O wybod bod y X a G yn annibynnol, gyda X yn amrywio normal gyda 25 yw i amrywiad, a Y yn amrywio normal gyda mu Y a 25 fel i amrywiad. Ac mae X bar ac Y bar y cymhedrau hap samplau o faint 50 yr 1, 50 ar gyfer y 2, mae'n dilyn bod dosraniad samplu X bar minus Y bar yn normal gyda chymedr y gwahaniaeth ac amrywiant swm y ddau amrywiant ar gyfer X bar a Y bar. Felly mae hwnna'n dod yn 1. Felly lefel arwyddocâd y rheol benderfynu yw am rhan A, so X bar minus Y bar yn bwy na'n hafel i 5, pan mae X H0 yn wir. Felly, newid hwnna mynd i Z, gan bod ni'n normal. So 4 minus y cymedr, beth ni angen profi. So 2, rhannu dy yr amrywiant, ail isradd yr amrywiant yw 1. A mae hwnna'n rhoi ni Z yn fwy na'n hafel i 2, sy'n rhoi tebygol roedd 0.0225. Felly hwnna yw'r lefel arwyddocâd, neu mewn canran 2.275. Cwestiwn B. Darganfyddwch y rheol benderfynu os yw'r lefel arwyddocâd yn 0.01. So tro yma, ni angen gwybod beth yw'r gwerth C. Byddwn ni'n cael yn yr arsylwadau sy'n mynd i roi i ni bod ni'n gwrthod ar lefel 1%. Felly, gosod yr rheol benderfynu'n C, felly ni angen beth yw'r tebygolrwydd bod X bar minus Y bar yn fwy neu'n hafel i C pan mae H0 yn gywir. H0 yn 2, os chi'n cofio, felly C, newid am un i Z, C minus 2 rannu ail isradd, yr amrywiant sy'n 1,
Felly y tebygolrwydd bod y fwy na Z yn fwy na C minus 2. Na ni angen hwnna fod yn 1%. Ar gyfer lefel arwyddocâd o 0.01, rhaid i C fodloni bod y tebygolrwydd yn hafel i 0.01. O dafl 4, newch cyfrifiannell cawn 0.01 yn rhoi Z fel 2.3263. Felly, mynd ar 2 ar draws, a ni'n cael bod C yn 4.3263. Hwna yw'r lefel arwyddocâd. Felly, X bar minus Y bar yn fwy na 4.326. Ar gyfer ran C, o wybod bod cymedrau'r samplau dan sylw yn X bar yn 9.5 ac Y bar yn 5.8, darganfyddwch y lefel arwyddocâd leiaf mwyn gwrthod H0. Felly yr un leiaf mwyn gwrthod H0 yw'r gwerth P, a gan bod cymedr, gwahaniaeth yn y cymedrau, yn rhoi 3.7 i ni, y gwerth P yw bod X bar minus Y bar yn 3.7, pan mae ni angen profi bod y gwahaniaeth yn 2. Felly newid am unrhyw Z, so 3.7 minus 2, rhannu dyr ail isradd yr amrywiant, y cyfuniad, a ni'n cael bod Z, tebygolrwydd o Z yn fwy na'n hafel 1.7, a ni'n edrych hwnna lan, ni'n cael 0.0446, a dyna lefel arwyddocâd mwyn gwrthod, na le bydden ni'n cael yr cut-off ar gyfer gwrthod H0. Felly, gyda cymedra'r samplau ar arsylwyd ni ddylid gwrthod H0, ond i bai bod y lefel arwyddocâd yn fwy na 0.045 neu 4.5%. A na ddiwedd yr cyflwyniad ar profi rhagdybiaeth.